अहमद नमरुब पावमा अपडेट थमजगे म्यांमार रिफ्यूजी लिसिंग अमसहु कामजोंगदा संगसिलक्तुना लेरे म्यांमार दा हुजिक ओरिबा तंगदु लेचाद्रबा फिबम असिना मरम ओइदुना हौखिबा नुमित खरने असिदा म्यांमार लोमदगी मिय लिसिंग अमसहु लोम मणिपुर की बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट अम ओरिबा कामजोंगदा संगजफम लौदुना लेरी हाइरी हिरमसी मतंगदा कामजोंग डिस्ट्रिक्ट की डीसी रंग नामई रंग पीटर न फोंदोखिबदा म्यांमार आर्मी अमदी रिबेल ग्रुप सिंगी मरकता अकनबा मोंगदा खुद थोकनारकपना मरम ओइदुना म्यांमार मच्चा कया मणिपुर सेंसिनरकली म्यांमार रिफ्यूजी लिसिंग अमसहु लोम असि कामजोंग डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चना लैबा फाइको ह्यूमन थाना के असंग खुलेन आजे ngamle amadi wangli village sing sang jafum lodun leiri hojik phawbagi oina biometric certificate ka marfu ni thoirom lawre hairi manipur gi sing gi district manga surachanpur santen kamjong ten open amadi ukhrul gi myanmar ga lona bangam khi paring kilometer sahum ga maudra ga nipan oibagi manung da kamjong district khakta ta myanmar ga lona bangam khai gi sarug ase kilometer chama ga mapanni ngam khai paring da lansil lakpa sing yengsina ba hoji hoji assam rifles na kan section thaurang sing lokali district administration ki maikai dege phongdorok pagi matung ina kamjong district ki myanmar ga lona bangam khai paring ase ning thina fencing tawdaba asina masing yam labi illegal immigrants sing india lom da Changsillaktuna bagi asoba maram ama oiri hairi aduga mathang ki update asana forest preserve tawnaba hotnaba da lan haurakpani haina thaidokpa maram sade okram ibobi manipur da Changsillaktpa mitop sing khandokpa haure forest land preserve tawnaba hotnaba da lan haurakpani haina thaidoknaba hotnaba asi maram sade haina selfie leader okram ibobi na phongdokhre wafam asing asi bt road ta leiba congress bhavan da pangthokpa pawim pham amada okram ibobi na phongdokhibani mahakna hai paikhaliba thabuk sing asi government na tawpham thokpa thabuk sing ni mitop khandok pa haibasi state government amagi mathoni haibasi kaukrabra international boundary kanana ngak libage india na ngak sabana tabra sahi tara farak laba double engine government asigi mathona tabra hanagi government na karimata tawrom dabagum hanjin ngang tuna leiri thabuk tawba hoba matam da isam kobo organization amana thinkibadagi lepkibani sahi tara mapung farak laba government asina indo myanmar border paring kilometer taragi fencing khabal loire haiba asi irang asidagi na thaina ba hotna bani popi taba thingbadagi tholakpa lanni haiba asidi opposition party gi MLA mangana mapung phana saugali sing amadi tamgi MLA sing punna hotna minnarbadi tawbangam loideba leite haiki magna makha taraduna manipur gi drug maru phangna muthanna ba hotna bada lengak asina puksil sengdebagi mong da lei lupa crore kun henbagi drug pharbasu CBI da sinna biu haibada yadriba asi lengak asina war on drug ta puksen sengde haibani drug pharbada jenaba police personnel adu farga investigation tawnaba sinnakiba leirabra lupa crore kun gi drug puriba driver adu sel baiba driver oiramgani reserve forest ngak sen baibasi state lengak ki mathongni masidagi irang tholakpa oiragadi irang asin hanna loiramba yare hojik phawba karigi loijabano foreigner sanglakpa thingba haibasi kanagi mathauno hanagi lenga ki matamda corruption tawbagi matangda hairiba asi neutral oiba agency amana thigat hanbada kariso kaiba lite irang asigi matangda na thaina bohona bada hanagi lenga na tawrombani haina maram pina bohona riba asida opposition gi maikei gi manipur gi saktam kai biarwe haiba pandam asida lengdana leiri haiki amaramda congress ki president K Mengelson rana phongdokibida thokliba kanglup ani gi irang di loiba naidri manipur da ikai ba khangdabagi hidak leite haiba asigi hidak amatang puthoklamnabadi irang asi loiramba yare thokliba thodok sing asi congress na thokhan bani haiba si ikai khangdabagi kangkot pagi mong da power leitraba opposition da taina bani hiram khudimakta phagatle haiba si karamba da phagatli bano organize aduga mathang update asana Leingakna Matik Chaba security Pirabadi Churachanpurda satnaba sem saduna lei NOUTUNESHWARI Churachandpur gi court amana MU gi law department gi head da yumnam Pramonanda amadi retired just and NOUTUNESHWARI bu court karak naba samon tharak libasi karigumba Leingakna Matik Chaba security Pirabadi court satnaba sem saduna lei hairi hiramasi ga mari lerin ngasi Manipur press club ta pangthopa pawmi singa unapa amada Citizens for Justice Manipur ki Vice President NOUTUNESHWARI na hai Manipur thokli berang asiga mari lena Fox na sin bamyam ki convention amada wangang baga mari lena Churachandpurda ki kuki amana MU ki law department ki head dayumnam Pramonanda amadi mahak yauna mi mangai mathakta maran ke season duna case ama torokpasi taraina lode hairiba case asiga mari lena Churachandpur gi court amana makhoi ani da samon tharakpa du matam thengna phangbana handak sar hau drabas mathang ki korok padri chatnaba sem sadun leiri kuki sing na makhoi ki mathakta sirba maran kaya adu court ki thongda thengnaba yanaba Churachandpurda satnaba lenga ki maikei gi security masaki chana pibi haiki amarom da haukiba numit kharni ki mamang da Delhi da nupi yaw numiti masa hum kuki na singba singna
tamthina purakpagi thawong adu sulup asina kan mamongda kandem tawi loina laingakna thawdok asida sena music athu matamda phaga dabani karigumba thawdok asida tuminna leisin batarabadi asigumba thawdok asi makatana atopa mafamdasu hauraktu na irang asi hena chauthurkpa yabagi oithokpa lei haina section wasu thamki paumising guna badu saru yakiba citizens for justice manipur gi chairman khaijam manina hai thatre suraba irang asina lamdam asigi miyamna asoba sapu ama piduna miyamgi senmitlon da asoba saithing piri asumna Miyam na kam teng na wan arba matam asida Manipur da service to river flight agency sing na flight ki ticket mamal ka hena wangkhalak liba asi Leingakna miding changba mathau tai masigi mathakta national highway sing da kanagumba kharna tawning ba tawriba asi athuba matam tlugi oiba action lokhatpa matam oire haiki nakal amorom da Manipur thokliba irang asigi matang da asumba puthokna ba hojik inquiry tawba horakliba asida lamdam asigi miyam mating pangduna wathok asigi achumba langlalan jin puthokmina si haiki Today's climate protest at the United Nations Climate Conference 2023 COP21 in Dubai for the justice of Manipur. It's time to save indigenous Meitei people and to stand against massive deforestation in Manipur.